Къардашларым, баягъы зувабайлар ювукъ геле тура, шогъар гёре сорайгъанлар бар. Къачан башлана экен биринчи гюню деп айтып, булай предварительно айтып къояйым. Гелеген жумагюн ахшам уллу гече болар йимик, гелеген сонгугюн, 13-нчю февральда биринчи гюню болар йимик зувабайланы. Гелеген жума, Аллагь буюрса, мекенли айтажакъбыз. Ай, ондан-мундан гетеген, зат этеген адам, ай, уллу гече экенни билген бусам, жумагюн юртда къалып къалар эдим, ондан-мундан чыкъмай деп ойлашагъан адамгъа алдын гелли айтып къояман, бираз планлар къурагъан кюйде адамлар. Гелеген жумагюн ахшам уллу гече болажакъ, Аллагь буюрса, 12-нчи февральда. 13-нчю февральда, 13-нчю февральда предварительно бола сонгугюн биринчи гюню, Аллагь буюрса. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, уьягьлю болуп адам уьйленгенден сонг не йимик гьакълары бола, шону гьакъында сёйлейбиз бугюн, Аллагь буюрса. Шунда гьар вакъти юрюлеген насигьатлар, къардашларым, бир учебный пособие деп бола адамгъа, оьзюню яшав къурма тарыкълыгъыны гьакъындан. Шону йимик башлап магъа да, сонг сизге де, барибизге де уьлгю болма тарыкъ шариатда токъташгъан китаплардан алынгъан далиллерден сёйлене шунда. О саялы бирев, мисал учун айтгъан заманда, алып доргийлерден будайда, кормада жан сакълай буса, яда буса таналар сакълай буса, яда бир башгъа бизнес юрюте буса, бек-бек шону гьайын этип, не зат магъа хайырлы экен, нетсем магъа акъча къала, нетсем магъа зарал бола, нечик юрюме тарыкъ деп айтып берип, шону уьстюнде барибиз де бир йимик бек ойлашабыз. Шону йимик, къардашларым, адам уьйленгенден сонг, агьлюсю, яшлары болгъандан сонг, яда буса, наоборот, къатын гиши эрге чыкъгъандан сонг, эрге бакъгъан якъдагъы гьакълары, яшларына бакъгъан якъдагъы гьакълары, муна шугъар бек хантав этебиз барибиз де. А бу буса, къардашларым, о биз айтагъан затлар булан тенглешдирген заманда, мен оьрде гелтирген мисаллар булан тенглешдирген заманда, бек агьамиятлы, Аллагьны алдына баргъан заманда соралынагъан, тюз юрютмесе такъсыр болагъан ишлердендир. О саялы, къардашларым, шу ваъза-насигьатланы бирдагъы керенде, бирдагъы керенде тынгламагъа да, къарамагъа да зарал болмас, иншааллагьу рагьман. Бугюн сёйлежекбиз, къардашларым, шо мен айтагъан гьакъланы гьакъындан. Муна бар бир жагьил улан, яда бир жагьил къыз. Булар, яда буса, айтайыкъ, бир айрыча бир эргиши, бойдакъ, яда къатынгиши, эрге чыкъмагъан, айрыча турагъан. Булар айрыча гьариси эрге чыкъмагъан заманында, яда къатын алмагъан заманында, буланы да бар гьакълары, оьзлени. Ата-анагъа бакъгъан якъдан, хоншулагъа бакъгъан якъдан, Аллагьгъа бакъгъан якъда гьакълар биринчи токътагъан, намаз, ораза йимик. Гьали энни булар, жагьиллер, къошулмагъа, шариат булан айтагъан кюйде, тилеп, алда насигьатда эсгергенлерине йимик, дагъы валисинден разилик де алып, къошулажакъ болгъандан сонг, уьйленежек болгъандан сонг, бу айрыча бир жыйылагъан союз. Бугъар айтабыз, къардашлар, ожакъ, уьй агьлю деп айтып. Шо уьй агьлю болуп шулай жыйылгъандан сонг, къардашларым, шону оьзюню бир определённый борчлары бола, гьакълары бола, правалары бола, обязанностьлары бола, шону юрютмеге тарыкъ. О къошулгъан яш сюйсе жагьил яш болсун, 20 йыл болагъан, сюйсе къарт гиши болсун, 80 йыл болагъан. Шолай гьар кимни Аллагьны алдында да, адамлагъа бакъгъан якъда да, уьй агьлюсю бир-бирине бакъгъан якъда да гьакълары бола, къардашларым. Гебин къыйывлар эки тюрлю бола. Гебин къыйыв, ялгъан гебин къыйыв, ай, оьзю токъташмагъан гебин къыйыв деп айтабыз. Эгер де шартлары яда рукнулары, мисал учун, юрюлмеди буса, шо гебин къыйыв, къардашларым, шундан бир зат да гьасил болмай, шо гебин къыйыв болмады, сизге айрылмагъа герек деп шариат шулай сала масъаланы. Мисал учун, айтайыкъ, бирев гебин къыйып къоя, салынма да салынмагъан, айрылгъан, нече йыллар да бола, айлар бола, йыллар бола дегенлей, айрылгъан, тек салынмагъан биревню къатынына, салынгъан, салынгъан деп токъташдырмайлы гебин къыйып къоя. Шуланы гебини бармы арасында? Ёкъ. Шуланы арасын тез тозмагъа тарыкъ шариат. Имамгъа гелсе де, башгъалары билсе де, оьзлени валилери билсе де, шу къызны, уланны, ба, сизин гебинигиз болуп боламы, бу чу салынма, салынмагъан деп айтып, тез араланы шуланы бузма тарыкъ. Бу бир-биревню обязывать этеген гебин къыюв тюгюл, бугъар айта ялгъантын гебин къыюв, яшыртгъын гебин къыюв деп айтайыкъ, ялгъантын гебин къыюв. Не, оьзю болмагъан, саналмагъан. Амма гебин къыюв, къардашларым, шариат айтагъан кюйде токъташып, валисинден де, о къыздан да разилик де алып, гебин гьакълар да берилип, шагьатлар да булан, сагьигь кюйде, токъташгъан кюйде гебин къыйылды буса, муна шу биз айтагъан гьали гележек гьакълар, борчлар дагъы уьстюне тюше эр-къатынны, бир-бирине бакъгъан якъ тюгюл. Биринчисинден башлайыкъ, къардашларым. حل استمتاع كل من الزوجين بالآخر على الوجه المشروع. قال الله تعالى. Шолай гебин къыйып, токъташып, уьягьлю болгъандан сонг адам, эр къатыны булан, къатыны эри булан шариат айтагъан ёлда бир-бири булан пайдаланмагъа ихтияр бере. Къаркъарасы булан, оьзюню булан пайдаланмагъа шариатыбыз ихтияр бере, шариат айтагъан дазулардан оьтмейли. Шогъар гёре Аллагьу Тааланы айтагъан тувра Къуран аяты бардыр. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم деп айтагъан. Сизин къатынларыгъыз, деп айта Аллагьу Таала, сизин сабанлыгъыгъыз, деп айта. Сиз чачагъан, сюреген сабанлыгъыгъыздыр, деп айта. Шо сабанлыгъыгъызны сюрюгюз оьзюгюз сюйген кююгюзде, шариат айтагъан дазулардан оьтмейли, деп айта. Шогъар гёре Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси шулай эсгере, мен шуланы барысын да айтмагъа борчлуман, бирин айтып, бирин къоймагъа магъа шариат яратмайдыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айта: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فلم تأته فبات غضبان عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح. Пайхаммар алайгьиссалам айта оьзюню гьадисинде: эри къатынын, оьзю шону булан пайдаланмагъа сююп чакъырды буса, шол къатынгиши де шону мурадын кютмеди буса, оьзюню бир чарасыз, намазы къалмакъ йимик себеп болмай, себеби де ёкъ тура туруп, яда буса бир авур авруву болмай тура туруп, причинасыз шогъар ювукълукъ этмеге эрине къоймады буса къатынгиши, ва эри де шогъар ачувлангъан кюйде ятса, юхласа, деп айта, гьатта танг билинип къалгъынчагъа малайиклер гелип шо къатынгишиге лаънат берип турар, деп айта, эртен билингинче. Бу бир. Экинчиси, къардашларым, бир-бирине эр-къатын болуп къошулгъандан сонг борч этеген зат шариатда, къардашларым, дурдур ал-магьру, гебин гьакъ, калым, мал бермек къатынына. Муну Аллагьу Таала салды эрлеге. Биз айтдыкъ гетген насигьатларда, къардашларым: «وآتوا النساء صدقاتهن نحلة أي عطية». Ва беригиз сиз, сиз алгъан, уьйленген къатынларыгъызгъа, уьягьлюлеригизге беригиз гебин гьакъларын, савгъат этип, гьакъ юрекден, деп айта Аллагьу Таала. Шариат шулай къошулмакълыкъ булан борчлу эте шо гебин гьакъны бермеге эрлер къатынлагъа. Шариат борчлу эте эрни къатынына нафакъа бермеге. Уьчюнчюсю, эри бермеге тарыкъ нафакъа къатынына ва яшларына. وقد أجمع المسلمون على أن نفقة الزوجة واجبة على زوجها. Шариатдагъы бары да алимлер токъташа, бусурманлар да токъташа, эрге Аллагьу Таала борч этип салгъан къатынын ва яшларын шариат булан сакъламагъа герек деп, нафакъа берип. Нафакъаны булайына буквально перевод этип айтсам, къардашларым, дурдур харж берип сакъламагъа. Шогъар гёре Аллагьу Таала айта оьзюню Къуран аятында: «وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف». صدق الله العظيم. Оьзюне авлет тувгъан эргишини уьстюне Аллагьу Таала борч этип салды деп айта. Ол къатынгишилени ризкъысын бермекни де, ай, ризкъысын деп айтгъан Аллагьу Таала, гёресиз, ризкъысын бермекни де ва гийимин де борч этип салды, билмаъруф, тийишли кюйде деп айта. Адатда тийишли кюйюнде деп айта. Яхшы кюйде сакъламагъа борч этди деп айта. Бирдагъы Къуран аятда Аллагьу Таала айта: «أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن». صدق الله العظيم. Сиз ол алгъан агьлюлеригизни Къатынларыгъызны яшатыгъыз сиз яшагъан ерлерде, оьзюгюз табагъан. Ол къатынгишилеге зарал да этмегиз, олагъа сиз тарлыкъ этмек учун деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню ахырынчысы ваъза-насигьатында, оьзю гьажжатул вадаъда этеген, савболлашыв гьажда этеген, Арафагъа минген заманда шу сёзлени айтды деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, ахырынчы умматгъа багъып сёйлеген сёзлени арасында. «Ва лагьунна алайкум ризкъугьунна ва кисватугьунна бил маъруф», равагьу Муслим. Муслим риваят этген гьадис. Ва олагъа сиз бермеге тийишли сизин уьстюгюздеги, бойнугъуздагъы борч гьакълардандыр оланы ризкъысын да бермек, гийимин де бермек, опурагъын да бермек деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тийишли кюйде. Ва нафакъату, харж деп айтып айтагъан зат шариат булан, ташмулу ттаама ва шшараба вал кисвата вал маскана, харжын бермек деген затны мурады шариат булан ашайгъан ашын, ичеген сувун, гиеген опурагъын, турагъан ерин, ва шо турагъан ер булан не зат байлавлу буса, уьйге алагъан затлар болуп, яшавлукъ учун, ашамлыкъ учун ва башгъа шогъар оьзюню жизненно необходимый затлар деп айта. Оьзлерсиз шариатда туруп болмайгъан ва ярамайгъан. Шуланы эри тавуп, ишлеп, гечеси-гюню булан сюйсе болсун, сюйсе бизнес булан болсун, сюйсе гьакъылы булан болсун, сюйсе оьзюню саны булан болсун ишлеп, ишге барып гелип болсун, шуну эр обеспечивать этмеге тарыкъдыр къатынын да, яшларын да. Шолай эр-къатын бир-бирине къошулгъан заманда борчлу этеген ишлердендир оьзюню юрютмеге тийишли болгъан, эгер де бирден къатынлары кёп буса, эргишини бир тюгюл, эки бар, уьч бар, дёрт бар, мисал учун, арапларда кёп юрюлеген ишлерден йимик, адилликни юрютмек эки де къатынны арасында, сюйсе уьч болсун, дёрт болсун, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Иза кана инда рражули имраатани, фалам яъдил байнагьума, жаа явмал къияма ва шикъкъугьу сакъитун». Эргишини эки къатыны да болуп, шоланы арасында адиллик де юрютмесе деп айта, справедливый де болмаса, эки де къатынына бакъгъан якъдан деп айта. Къыямат гюн шол эргиши гележек, шону бир яны, бетини бир яны саллангъан кюйюнде деп айта. Ай, бетини эки яны бар йимик, эки къатыны бар буса адамны, шо эки де бети арив болгъанны сюеген адам, къыямат гюн болгъан заманда шо къатынларын да тюз юрютсюн, шо бети арив юрютегенде йимик, къатынларын да тюз юрютсюн, арив юрютсюн деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. Шону йимик, къардашларым, гиши уьйленген заманда огъар гелеген ишлерден дюр-дюр ол гишини наслусу болмакъ, авлетлери болмакъ, авлетлери тувмакъ, потомствосу болмакъ ол гишини шариат булан. Шо гишини наслусу, тухуму деп къачан санала? Гёресиз, къардашларым, бизин шариатыбыз ойлашгъан зат тюгюл, шариатгъа Аллагьу Таала берген ишлерден биз оьзюню билип къойсакъ болагъан. Эгер де бир къатынгиши эрге чыгъып, шо эрге чыкъгъан заманда 6 айдан ва оьрде, 6 айдан ва оьрде. Шо 6 айдан ва оьрде буса, шо яш 6 ай битип ва оьрде тувду буса, шариат булан шо яш шо эрники деп санала. 6 айдан 4 йыл битгинчеге. Шариатда шолай гёрсете, къардашларым. Бир-бир яшлар бар 6 айдан тувагъан, бир-бир яшлар бар 9 айдан тувагъан, бир-бир яшлар бар, Пайхаммар алайгьиссаламны вакътисинде болгъанда йимик, 4 йылны узагъында къурсакъда турагъан анасыны. Амма эрге чыкъгъан заманда къатынгиши 6 айдан тез тапды буса яшны, шариат шогъар шону яшы деп айтмай. Неге тюгюл эсе, акъаллул гьамли, яшны къурсакъда гётермекни лап аз расстояниясы, мезгили, вакътиси къатынгишиге бакъгъан якъдан дюр 6 ай. Мисал учун, къатынгиши эрге чыкъды яда къызъяш эрге чыкъды, 5 айдан яш тавуп къойду, 4 айдан яш тавуп къойду буса, фактически алгъан заманда 4 айлыкъ яш болуп болмай чы. Яшап болмай олай яш. Тувуп оьле, я тувгъанда оьлежек, яда оьлюп туважакъ. Шо яш шариат булан башгъадан болгъан деп санала. Неге тюгюл эсе, 6 ай битмесе, яш тувуп болмайгъан саялтын яшавлукъ этер йимик. Шогъар гёре Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар: «الولد للفراش وللعاهر الحجر». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу 6 айны, 4 йылны арасын сёйлей туруп, шондан аз тувса, шондан аз мезгилде тувса, 4 ай, 5 ай болагъан яш, мисал учун, фактически алгъан заманда 5 ай болмай огъар, башгъа булан бир ишлери болуп, 9 ай болуп тува тура о яш. Шолай болгъан гезиклерде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Шону булан къыдыргъан эргишиге таш болур», — деп айта. О яш да, яш да анасына язылар деп айта. Зинадан тувгъан яш, мисал учун, зинадан тувгъан яш, билмеге тарыкъ, гьар заманда атасы ёкъ деп санала шариат булан. Зинадан тувгъан яш анасы бар, атасы ёкъ деп санала. Амма шолай зат токъташды буса шариат булан, шо эргишиге таш тёбе этип оьлтюрмеге гёрсете, эгер де бир сама къатын алгъан, яда къатын алып салгъан, яда къатыны бар эргиши буса, къатын гиши де шолай, башгъа тюгюл. Сонг да, къардашларым, эр-къатын бир-бирине къошулуп, ожакъ болгъан сонг, мисал учун, сюйсе гьазир яшап турагъан, сюйсе нечик бола, йыллар гете, 50 йыл яшай, 40 йыл бирче яшай, 30 йыл яшай, буланы арасында тувулунагъан дагъы да не зат бар? Булар бир-бирине малына варислик эте. Алда ёкъ зат эди, гьали бар. Мисал учун, нечик? Гьали сени малынгны гирип бирев тюкенден алса, 500 манатынга сени малынгны, сен ону уруч этесен. Дагъы яман сёзлер сёйлежексен, уялмаймысан дежексен. Амма гьали бир ят къатынны сен къатын этип алдынг буса оьзюнге, ол къатын сени къатынынг да болду, ва малынгны пайлайгъан адам да болду. И наоборот, гьали сен, сагъа бир адам эрге чыкъды буса, шо заманда сени ол эр бугъар эр де болду, малын пайлайгъан адам да болду. Башгъа тюгюл. Эр де варислик эте къатынны малына, къатын да варислик эте эрни малына. Башгъа тюгюл. Оьнге заманда, ят заманда бир-бирине шулар варислик этип боламы эди? Болмай эди. Мисал учун айтгъан заманда. Гьали, мисал учун, къатыны оьлюп къалды буса, шариат шулай айта бизге. Биревню къатыны оьлюп къалды буса, къатыны оьлюп къалды буса, гьали эр де, къатын да, мисал учун, кёп йыллар бирче яшап, бирче уьйлер ала, ону къура, муну къура туруп, шо уьйлени яда башгъа байлыкъны, болсун о квартира Магьачкъаладагъы, болсун о машин, болсун о юртдагъы бир план. Шуланы общий байлыгъы экисини де 50 проценти къатынныки, 50 проценти эрники. Неге тюгюл, шулар совместно ишлеп турагъан иш саялтын. Мисал учун айтаман. Шу заманда къатыны оьлюп къалса, къатыны оьлюп къалса, шу заманда эри шону, шо 50 процентден, айтайым, 4 миллионлукъ уьйлер буса, шо 2 миллион шону эриники эди, булай эди. Ону къыйын эди о. 2 миллион къатынныки эди. Шо къатыны оьлюп къалса, эри шо заманда шо 2 миллиондан, къатынны 2 миллиондан тап-таза яртысын, бирдагъы 1 миллионун ала, эгер де арада яшлар ёкъ буса. Яшлар ёкъ буса арада. Тувгъан яшлары ёкъ. Яшлары бар буса, алажакъ дёрт пайдан бир пайын эри, ону пайындан да. Шариатда. О болажакъ 500 минг манат. Гьали энни алайыкъ бу ягъын. Мисал учун, оьлюп къалды эри. Эри оьлдю буса, къатын гиши алажакъ нече пайдан бир пайны шариат булан? Эгер де яшлары бар буса, сегиз пайдан бир пайын алажакъ къатыны. Эрини пайындан, шо 2 миллиондан мен мисалгъа гелтирген, сегиз пайдан бир пайы шариат тийдире автоматически бу къатын гишиге. Амма яшлары ёкъ эди буса, арада болгъан дёрт пайдан бир пайын тийдире, эрини пайындан да, оьзюню 2 миллионундан да уьстевюне, эри оьлгенде гелеген пайы да, дёрт пайдан бир пайы тиежек бу къатын гишиге, эгер де о эринде, мунда арасында яшлары ёкъ буса. Яшлары бар буса, сегиз пайдан бир пайны алажакъ къатыны эрини пайындан, къардашларым. Шулар шариат булан бары да биз юрютмеге ва биз билмеге тарыкъ ишлердендир. Сонг да, къардашларым, эр-къатын шулай гебин къыйып, гебин къыйгъандан сонг шариат булан той эт, сюйсенг той этме, сюйсенг не сюйсенг эт, сюйсенг о гебин къыйгъандан сонг бир айгъа соз, эки айгъа соз, беш айгъа соз, яда буса тангаласына ону алып гелинни гелтирсенг, гебин къыйгъандан сонг, къардашларым, бу эр-къатын деп санала шариат булан. Амма биз рекомендация бир заманда да бермейбиз. Сен къатын гишиге бир ай алда, эки ай алда, уьч ай алда алагъан гелининге гебин къый деп айтып берип, къыйма да къыймайбыз. Неге десенг, о жагьиллер, я, общение этме сюе эдим мен, палан этме сюе эдим деп башлай, общениясы дальше больше къайдан ерге гетегенине биз огъар къаравул этип турмайбыз. Бу бир. Экинчиси, Аллагь гёрсетмесин, олар бир ай, эки ай, уьч айны ичинде не этип турагъанны ким шагьатлыкъ эте олагъа? Сонг олар айрылып гетсек, не зат бузула онда? Общество бузула. О саялы жума гюн, къатты гюн, мисал учун, уьйлене буса адам, шол адам жума гюн шунда гелип гебин къыйса, лап асил къайдасы шу болуп токътажакъ, къардашларым. Шо гебин къыймакъны оьзюню суннатлары бар. Биринчиси, гебин къыягъан заманда: «Альгьамдулиллагь, вассалату вассаламу аля расулиллагь, усикум ва нафсил асията битакъваллагь, атиуллагь, рагьимакумуллагь», — деп айтып, шу сёзлер булан башламакъ, къардашларым, суннат болуп токътай. Переводун айтайым: Аллагьгъа макътавлар болсун. Уллу сыйлы салат-саламлар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа болсун. Дагъы Аллагьдан къоркъугъуз, сизин де чакъыраман Аллагьдан къоркъмагъа, оьзюмню де чакъыраман, Аллагь рагьмат этсин сизге де, бизге де деп, гебин къыягъан заманда шу сёзлени айтып, сонг гебин къыймагъа башламагъа, къардашларым, суннат болуп токътай. Шону йимик гебин къыйгъандан сонг, къардашларым, эр-къатынгъа къутламагъа суннат бола, хасокъда эрине, эргишиге, улан яшны къутламагъа суннат бола, хасокъда. Шо дуаланы ичинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан дуаланы этмек суннат бола. Оьзю къутлай туруп, дуа эте туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю шолай уьйленегенлиги дуа этеген заманда гьар заман шолай эсгере деп айта: «Баракаллагьу лака ва барака алайка ва жамаъа байнакума фил хайр». Бир дагъы риваятлар бар: «Баракаллагьу лакума ва барака алайкума ва жамаъа байнакума фил хайр», — деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «Берекет этсин Аллагьу Таала сизге, уьстюгюзге де, оьзюгюзге», — деп айтып берип, Аллагьу Таала шу жыягъан жыймакълыгъыгъызны, ай, эр-къатын болмакълыгъыгъызны, ожакъ болмакълыгъыгъызны сизин яхшылыкъгъа жыйсын, яхшы сагьатына жыйсын деп айтып берип айта болгъан. О саялы, къардашларым, яхшы сагьат болсун деп къутламакълыкъ деп айтып айтагъан зат, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелеген дуадыр. О саялы берекетли болсун деп башламакъ шо яхшы сагьатны дагъы да яхшы. Баракатлы болсун, яхшы сагьат болсун, яхшылыкъгъа болсун деп айтып берип, шулай арив дуалар этмек де къошулагъан эр-къатынгъа, къардашларым, суннатдыр. Сонг да бизин арабызда шулай бир упущение бар. О да дурдур, къардашларым, юрюлмейген, вай, юрюлмей тюгюл, яшырылагъан, яшырылагъан. О да дурдур, къардашларым, эр-къатынгъа гебин къыйылгъан заманда шону ачыкъ этмек де суннат. Аян этмек, аянгъа салмакъ. Ола паланны уланы паланны къызын алды. Яда паланны къызы Аллагьдан къадар булан палангъа эрге чыкъды деп айтып берип, шону ачыкъ этмек де суннат. Ачыкъ этеген заманда гьатта индемейин ачыкъ этип къоймайлы, шариатда гёрсетеген теплер къагъып ачыкъ этмек де суннат. Шариат булан оьзюню той этеген заманда къоллама ярайгъан инструментлер не бар? Биргине бир теп бар, къоллама ярайгъан шариат булан. Оьзюню де шо къырыйны къалкъанлары болмагъан, къалкъал деп айта, къырыйны булай тагъымчакълары бола, чыгъыр-чыгъыр деп къычырагъан. Шолай затлары ёкъ буса, шариатда шону къолламагъа гёрсете адам уьйленеген заманда, къатын алагъан заманда. Шатлыкъ, сююнч болсун деп айтып. Къатын алагъанда да сююнмей адам, яшы тувгъанда да сююнмей адам. Дагъы къачан сююне дагъы? Къалгъан инструментлени, къардашларым, шариат яратмагъандыр. Гьарам боладыр, къолламагъа ярамайдыр. Той этемен деп айтып берип, муна шу затлардан сакъ турмагъа тарыкъдыр. Гьатта адам уьйленеген заманда, къардашларым, шулай гебин къыйгъандан сонг, гьатта шу тепге къагъып да, къардашларым, шону билдирмек де суннатдыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, дагъы шо гебин къыйгъандан сонг адамланы жыймакъ да суннат, гьатта яшырмакъ буса карагьатдыр гебин къыйгъанны. Бир-бир адамлар бола, гебин къыйма сюе эдик. Я, телефондан сёйлейген гьаран эшитесен. Номери де ёкъ, биревю де ёкъ адам. Ончакъы да яшыра ону. Я, не этесен, сенден къайры адамгъа гебин къыймагъанбызмы? Я, шуну билмейген кюйде этип къоймас. Я, билмей деп айтмай чы шариатыбызда. Билдир дей, минбаргъа минип къычырып къойсанг да ярайгъан зат. Палан, паланны адамын ала тура деп айтып берип. Гебин къыягъанны яшырагъан зат боламы? Ону шартларына, рукнуларына бизни йимик юрютеген о гелген адам эсе, минг керен артыкъ биз яхшы билебиз. Бизин шариатда нечик айтды, къардашларым? Гьатта тепни согъуп да, шону баян этмек де яхшы деп айтды. Оьзю, олар, шу палан адамлар бир-бирине шариат булан гёрсетилген кюйде къошулду деп айтып берип, шону аянгъа салмакъ учун. Индемей айтып да къоймай шариат, гьадис булан токъташдыра ону. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عائشة رضي الله عنها قالت, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьягьлюсю Айшатдан айтылына, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: أعلنوا هذا النكاح واضربوا عليه بالغربال», أي الدف. Ад-дуффу да ярай, даффу да ярай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Ачыкъ этигиз шу гебин къыйывларыгъызны, уьйленмакъларыгъызны ачыкъ этигиз, ачыкъ этигиз, гьатта шу теплеге де уругъуз», — деп де суннат буйругъу да бар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шу гьакъда айтгъан, къардашларым. «أعلنوا هذا النكاح واجعلوه في المساجد واضربوا عليه بالدفوف». Бир дагъы гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Ачыкъ этигиз гебин къыйывларыгъызны, гебин къыягъан заманда ачыкъдан гебин къыйыгъыз», — деп айта. «Ону да сиз межитлени ичинде юрютюгюз», — деп айта, бола-бола туруп. Неге? Межитде адам кёп жыйылагъан ер. Гьа, жумадан сонг шунда адам токътаса, яда жумадан алда гелип гебин къыя болса, кёп адам биле ону. Яшыртгъын зат тюгюл чю о. Гебин гьакъын да берип, шагьатлары да булан, сонг да валилеринден ихтияр да булан уьйлене тура, эки адам къошула тура. Шу ишге баракат болмакъ учун шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан къайдаланы адам юрютген чакъы, къардашларым, шу Аллагьгъа да ювукъ, Пайхаммар алайгьиссаламгъа да ювукъ, шариатгъа да ювукъ, баракат болагъан ишлердендир. Аллагьу Таала тавфикъ этсин магъа да, сизге де шу шариат айтагъан кюйде юрюмеге. Гелеген ваъза-насигьатланы, иншааллагь, багъышлажакъбыз гелеген жума Ражаб айны гьакъында. Артда къошулгъанлар бар буса, бир дагъы керен такрар этип айтайым, къардашларым. Гелеген жума гюн ахшам Ражаб айны уллу гечеси болар йимик, ай зува башланагъан, къабурлагъа барагъан гече болажакъ, иншааллагь. Гелеген сонгу гюн биринчи гюню болажакъ. Шуну токъташдырып, гелеген жума насигьатын этежекбиз, Аллагь буюрса.